Masizibulisele kubathandi nakubalandeli bolwimi lweenkobe. Siyacela niphulaphule nali bali lethu elithi Le nto iluthando ndiyayiqalekisa. Eli bali libhalwe nguAvuyile Qhinga eCofimvaba. Ezonixhobisa ngobungozi neemeko ulutsha elizibona seligaxeleke kuzo ngenxa yothando. Eli bali lilungiselelwe kumagumbi osasazo iCofimvaba FM Youth Waves. Kusekuseni, uMbali uvula ifestile kowabo. Ubona uThumelo esiya evenkileni athe samjongile kulandela uAsive emveni kwakhe. Space. Molweni. Ayingothumelo nalo? Ndim kanye mhlobam. Unqabile mhlobam, uzuqonde bendisithi nayozakhela umzi omkhulu nombali edolophini. Eyi mhlobam, akusekho ndintle phakathi kwam nombali. Xa silungisa ngapha, kumoshakala ngapha. Ndiyasola ukhona lo usidungadunga ngesichitho. Uthando lwethu lwalomelele ingxabano yethu yayingaxhomisi amehlo. Owu, sulahla ithemba mhlobam, hlalani phantsi nibonisane yaye nisuka kude kakhulu nombali. Owu, amazwi akho ayandomeleza mhlobam. Ndiza kumtsalela umnxeba ndimcele uMbali sidibane ngasevenkileni sithethe. Nam ndizawuthetha noMbali ngomso kusasa ngoba namhlanje ndileqa edolophini. Uyayazi into yalapha elalini, ukuba uphose le moto yalapha ekuseni uya kuya kusuku olulandelayo. Yeke, nantsi le nto kudala ndiyikrokrela. Nangoku inoba benze idinga kokuba mabadibane evenkileni. Bade balandelelane bacinga ndozulibona eli qhinga labo. Ndiyabazi bonke ubumenemene bukaThumelo. Nangoku inoba nguye othe mabadibane evenkileni. Kwakudala ndixhotyiswa ngabantu nguThumelo. Ndicinga bayasimonela. Ndijonge nolu hlobo babambene ngalo. Yeke, nantsi le nto kudala ndifuna uyibona. Akho kwanto azayiphika uThumelo, ubungqina ndinabo. Molo Mbali, ngethemba uyaphila. Ewe Thumelo, ndiyaphila kodwa abusekho mnandi ubomi ngaphandle kwakho. Kodwa ngohlobo endibone nichule ngalo noAsive kuzawunyanzeleka ndinyamezele. Uba ubusazi, akukho kwanto endidibanisa noAsive. Uyayazi Mbali, kusukela kudala sizovana noAsive. Ndiyawazi onke amaqhinga akho Thumelo. Nalaa ntombi wawukhe wanayo ihlala ko-A apha eJoe Slovo wayiphika wenza le nto. Andisazothuki neenyembezi zakho ngoba zigcwele ubumenemene. Hayibo Mbali sithandwa, ndakuthembisa nje ukuba ndinakuze ndiphinde ndikukhathaze. Ndizamile ke kweso sigqibo nangoku. Uyawuqhatha izifombo. Mna kho nto ephuma kuwe ndinophinda ndiyikholelwe. Sithandwa, ndifunga oonyawuza bephelele nje. Ziinkumbulo eyona nto indityumza intliziyo, kodwa ndiza ku Ebhali! Nanku umama endikhwaza Thumelo. Ndinethemba uzabonwabela ubomi ozabuqala ngaphandle kwam. Sose, tsho phantsi kwaqhuma uthuli sithandwa sam kule igame. Ukuba luhlobo esohlukana ngalo olu, mandingcwatywe bhetele. Sakubonana kwelizayo. Thumelo! Yintoni isikhalo esingaka? Yintoni mntanam? Mama uThumela uzidubule. Ingaba mna ndisehleleleni kweli hlabathi? Ukuba bendithe mazilungise izinto noThumela ngekungenje. Ndiyazisola. Ndim wonke lo ubangele kube nje. Andinakuxola tu ndingalala ngaecaleni kwakhe. Mama, ndicela azangqamane okanye adityaniswe amangcwaba ethu. Hayi sukuzihlolela mntanam. Andinakuphila nto ibonakalayo mama ngaphandle kothumelo. Izani bantu, into endizayithini nale yabantwana. Ncedani nabantwana bam.